Merhaba, bugün sizlere VHP çam kozalağı özünün faydalarından bahsedeceğiz. Son zamanlarda oldukça bilinen ve tercih edilen bir pekmez özü olup tamamen katkısızdır ve soğuk pres yöntemiyle elde edilmiştir. Vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin olan VHP çam kozalağı özü, özellikle mevsim geçişlerinde yaşanan üst solunum yolu rahatsızlıklarında oldukça fayda sağlamaktadır. Öksürük, astım, bronşit gibi durumlarda akciğerlerinizi rahatlatır ve temizler. Nefes darlığınıza iyi gelir, daha rahat bir nefes almanıza yardımcı olur. Etkili bir balgam söktürücüdür. Kandaki mikropları temizler, kalp ve damar tıkanıklığına iyi gelir. Bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirerek vücut direncinizi artırır. Metabolizmayı düzenler, uyku sorunlarını ortadan kaldırır. Kullanımı ise sabah akşam aç karnına bir tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.